Au noa ma Yesu. Ia e ngoto unga se wha moe moe. Amen. Fa mai la le au siva le lau mai. O walo foi whanau le fio anga ni u. Sama le uru. Le la la tō mai whatino le siva whaitanga. E au tū fo e le au tū le tas. Yesu e a vea ia oi matau taila matou fōlaunga. Amen. Ave se patevi ia i le tua. Solo muli ai, Yesu ia e la vea I mai, I ua puanga ua hopo mai, I ua puanga ua hopo mai. Popo mai. Tonto fa. Fa pe mai rima. E ta pata mai te mo. Hallelujah. Bi aleli. Vai. You know, you kill fa peso le pesi fa le no. We have to enjoy our fellowship. E mana o mia lo oli le me ia le malu le tua. Amen. Ao e alala mai la ma e sirisira. Awa tau na ona e ata. La e mori atua I tanga e bi ma li e la sirisila. Ya tono na e te alala ma I ngai ke polonga pe ngi me whakau.
e whaafonga la mai sila le ai tema lea. Po o ngā whea tonua le iei lau tangata. Pe ua whaata wina oe le toto ke riso. Po le nā lava e whai oe ma polonga le angasala. Ave se pate viai le tua. Talo fatu na lewa ngole fia fili tau tuan le wanga fa mlianga lau le tio kuisiano fa mo i fites malima mari balu iwa tes mari iwa le datu la line nei songi awane ngalo yan tio le tu la afro fitu le fia fi samara ulu ole afata no wina le fata wino polonga la poa polonga la iti pona pa polonga u matua over le auleanga ole afata wina le la ba fia fi se tau ngo fie mo oe polonga tali yo mana onga tono lo ainga mo tono lo la nga te lo pa povi polau papua apolau pamoa e maua uma ile fia fi le fata tu yo polonga ole afaya le i samara ulu ile fia fi ile tu la afro fitu ile afia fi nei sumai tatou mafutai nei la ba fia fi sao lấy luôn khu nhưng mà đi cầu điêu cô ốc kia con mày mau cúp phăng ai yêu cô lấy ngã phăng này pula mà cáo lắm áo phạt bèn ha bài này nó bê cái quả lắc kín mẹ là phạt cầu yêu cốc ấy Malo soi fua. Talo fa. Malo lava. Sengo fa longo le wanga fa manuanga. Ah. O foi. Fa sa lau ko le karatseyo. Oh ah. Fa pe ole fa ia samala ulu. Te no pesau. Samala ulu nge. Ole fa pe ole fa ka ko. Longa. Ah. Anga u ko si mai. Ai. Oh, donga. Oh. So. Pe mai e kingo nga polonga. Aso si lai polonga. Pia lo ala ba pele maua polonga le swine flu le nga oso dis pe kemi venga pa mone. Le ai au lava le pole se me kas ole mo kwa kingo le lei malo losi. So sko nga fe au. Lo mo ka o lawa o kwa fale o ma fale. Yo le sam yo le vao. Le ala nga ma ko sa ba mai. Ya. Ma ko fi fa ka polonga. Ya. Rasa me au nga ilo polonga nga le piko mai du. Fa alongo le lei ya oi. O le kamalea. O ke masalo au ko e ese ko popole i le pui ngolo ko soi fua. Ai mai se lava ia. Au ko me ko kingo me fa penga. O kamalea. Wa le layer kulanga o le security. Oh, le leile kalake le leile fusu. Ele makamoe nga o ko fa lava ngolo moenga. Ia. Ai kukuro fai kokoa. O me e fai keke. Elenga oi. Security. Elenga oi ya. Elenga oi. Elenga e kau ka. Ya ala ku akula ya uko. O le asa ko wofa ye nga. Tava. So. Maros. O ke manga ola ia ile lua se lima se furu. Lua se lau lima se furu. Yeah. Kom. Ese lua se lau lima se furu kasi fa lua. Ave ma ko se la. Kolu se lau. Kolu se lau fa kasi fa lua. Mai la ma fa se la fa mon. Fa se lau. Ya ila. Ka kia mai la ya le 500. 500. 500. Ah, okay. Ai ma fa kai ka, la fa kai ka. Ya se fa ila pe a va le. Security nga. Ja, so, ja. Ma le pe le. Ya, oh, wa sila ha ya. Tina, ya. Lima se lau. Kai. Ya. Sila mer kamalonga lua le. Au ala ke le poli. Kamalea. Apa uaku i kua au me kau fangoka o le wale leia. Apa ua fo i le vao me kau fanga mo me o le vaingo lafu moa.
Makua le leia. E fai le kusi o la kama le vainga o mea ia o kau lafu moa. Sila fa ko le il panka. Il polonga. Ala me fa penga ai foli ngolo polonga pe. Se ko fai ngolo ka Pe ulu se. ai le ka ele alo polonga. Le ai. Ke leo le is. Chole. Ai sila mai. Paua ole master mea. Ola ka senga luenga le alo polonga nga. Ale mo mga fulfula. Mea kau whaangoka. O le mea kau vaingo. E mawhai lang Pa moa. mai le whango ka alo pangka. O ase yo. Alo polonga ase yo babaai. Pe yo whango ka. E le lei whaangoka. Aua ke pole paua le mea. O le kau mea lau kau. Pakengi sa o e va. Ia. Kau mea lau kau po oi e. Ea, oi la sesi. O Se lau masfulu. Se lau lima sfulu. Masfulu. Se lau lima sfulu whaakasi. Apa me mau lu se la. Lua se lau pe whaakasi. God se la. Kolu se lau whaakasi. Ke lo mai ma le ongo se la. Ongo se lau. Ka no fa kwa ma ko polonga. Ok. Ongo se lau. Ai mau la ngai so ese si. So esa fai Maka fai. dia. Fai man wha maong. Fai lo. Wa la sau sila. Ongo se lau. Pe kau le o kupe Amerika ri. Ok. Ma era o polonga ale. Seki Ah, al punta. kingol polonga. Seki al kingol Ele le mai pe polonga. ai. So mai. Se fai iso kala. Kau Luma. mga Kamare. O le kamale. O le va aingo la pof. Papua. Io e. Ele ai po. Paua langa me ere ai pof. A le mea ka le va aingo la pof la fu mangu mea uma. Ke fa kia ko le master ka kale. A pa u foi la i ko kongolo mo ka le mea ka kuka. So sko inga kuka mangu. E ke le popo. Le kio ke le kingo. Longo inga kuka ma ai. Ye pole ha kulanga ya fa ya. Ke le ku ngu. Ale antai di voting o polonga. Bye. Ya. Ke lo al passport. Le mai pe fa ali e malang pupula. E kaunga ka. Le fa kia ku e kaunga ka. A le asongi. O le aso alfa mong yang au ko. Ke manga o yai. Ya, sa O oi. ke manga o la yai. Mai kau. Kolu lima sfulu. Kolu lima sepuluh. Te kau de. Ah, Kolu lima sepuluh fa alua. fai mai ma ul fa se la uli masfuru. Fase lau lima sepuluh. Kasi. Fase Baila lau ma lima selau. lima selau. O wa ola fik se la fa mo. Fiku selau. Ya. Uso. Manga ya po. Pau wale mea. Le. Ali ele le yo. Bea. Ya. Se o fakai lo. Nai ke sila fia le ya ole va inga me kau pa povi male. Yo. E se ar vai ngol pa povi ale lo, faz pa povi. O le ai a se ka polonga. Ya, yo. Wa ola le a. Ya, o nga. Ya. Pa kai lava, kai. Kai lava. Kai fia o polonga koi. Ko lua. Se kope mai langa le fula fa kali si fofanga nge as. Ua, o ke va vea le mea. Ke lo kaka lea. Kaka ngi lo kana sa o ke longa vai ke mingi. Mo kaka fai au va va fe. Mo le tanga ku wa ku ia yo meli po le mea. Alu la ko so se me ke manga oi. Ke vai ele ku. Ele se makamboy o lo pulo. Yo. Pe sau marka mane amo ngaka mu ele safari e kamo. Pio le uru, vai. Pio. Paula ai o kaka o le makua marosia. E ngai ke sila ma ia. Yo. Yo wai makal kuduku. Ke lo la. Mai sa ora maule. Se lau vals fukala. Se lau valu se fulu so le kaka marosia me se lau valu se fulu. Lua se lau? Lua se lau fa kasi, fa lua. Ia. Lima se la. Lima se lau. Lima se la uli masfuru. Lima se lau, lima se fulu. Kasi lu. Ia. O le fa maong ni an me kauria, ah. Me silia ngau wak. Se kai. Vai sawa kama, sawa. Yo lo pulo nga fa. Kope mai se vali la kwai. Mais polonga. Kai lava, kai. Kai fai se lengi. Alfa kan mena lo. Ah, Esa fo le polonga so ko koi. E so walu ia. Pepa. Ai se fo ni la polonga pe mai. No Si. la polonga. Amo mo le ala usunga le. Pule ole. Pa ko polonga. ia. Ke vai ko esse al polonga le kuma yo. Pai. Que le lo prasa ko sila ia. Apa.
Mai mau. O le polonga lea. Sanga au mai ya. Ai a fai ai le kau dia lo koe ma o le fale. Ai wa ken lea ku pe wa ru ko se polonga ni. Fanga. Ya ai. Kwa ya uko ko lea so ko finga ngalo. Mes ko kala. Ko ke banga o ye. Ke lo ke mai aku pe ma ia lo polonga le nga se fia. Ya ula, ke le mga awai fa fukaya lo se polonga ma nga ya la lu aba. Wala ba nga fa ya fia. O ke fia mga awai ai. Whainga mai le limas fukala. Sumai. Limas fukala. Ia wa whakau ia wala ngai pi e ma. Se marielo fingal. Pea o le ngo fa adia kia uko. E ke le ha uko pe walu fa fanga ai ma. Ia nga le limas fulu ia unwa ngawa. Ya ele ia se o fa mai se. Ia. Ja, me ma o tole sfutala. Jole, ke o fo so. Ke ve aluanga ilalo di ele aluanga ilunga li ko. Ya ise si fa mulmu. Ke Maria la mai ya kala, ponga me le ilo. Kau le bangat pa ero polonga le kiki fa. Fa ya ku se o fa ya uko. Ke longa uko mo vai business. Kau fungo ko walo fa me ngala kal so. Uso. Kere lo ke fia karia ala u. No se lengi le ai. Au ke manga o lo polonga nga. Fia la sau kau. O le kupero ke ua. Nga le lima sengi. Sa. Se fulu milionga. Se fulu milionga. Mai ma. Somai. So, we sa lotu. Lo joto na malingi lunga sa tau. Wa fa tau ina oi. Aluia, we sa lotu. And the emptiness I tried so hard to hide. Though I laughed and said my life was fine without you, I was covering up the secret tears I cried. Then one day someone told me of your mercy and the love you showed on a hill called Calvary. There you died and purchased my redemption. When you broke sin's power and set my spirit free. I'm amazed that you love me.
Rawe se si pate viele li. Lei se so tātou e le malamalama e le tala. A wai ei foi le teimi na veai oe ma se polonga o le angasala. Tātou malama, amene. Si mai lau au pia fai tele tonu sa ei foi se teimi o leo langa, tātou polonga i foi tātou. Tuna no lau au whaafutai. O nisi la polonga o toi sauloto. A nisi polonga o lo polonga pea o mai ai le pole nei. Ala foi lea o ngā apol kalame whape nei. Whape nāna whamalo si au ai. Tātou moli mawai ai. Tātou whasoa ai. Wai ese lava ala lea tua na te whao ngā e whetalai ai a te oe maa. Pei foi o nei awa noa e peo na iai ai tema. Whape nāo na e sila mai whafonga iai. Moli at foi lea nganga whaafitai. Ka le sia le assembly a meise la uso mai iwa. Pata mea. A uso i samalai ulu o tātou togi maa il por kalame le nei pō. O se mea matango fie leo le tātou ngānu nue whatasi. Amene. Pau alfa moe moe ia si tia le swafa o Yesu. Ana o le swafa lea ma le tangata lea o lea tau moli moli atu. E leo se ingoa se lotu po se tapua inga. A le swafa pele o Yesu Keriso. O ia o le alo o le atua. O ia lea na o moli mai e misionale i Samoa. I le ia whamanuia i le atunu le nei. O ia foi lea o lo whai maunga o aute o nei por kalame i pō nei e tonu. Toi o tai ao. Whape nā na moli mawatu. E ala ia Yesu Keriso. Wana o ia wa mai e le atua tātou te manuia ai. Whawhawhonga la whaitawina le upo le atua mai le luka lo mtau pe wha. Sulma le malu le sulma le iwa. O lea la tau whawhonga la whaitawina le pōle nei. O lea la whaitawatu. Wai au lunga le nganga o le li. A wawana whau mai ia te au e fola le tala le lei i e mātitiva. Wa awina mai au e ia e whamalo loi e loto momomo. E tā lai le saulotonga i le tāwhianga. Mai a pupula mata o e ta waso. E tū sauloto i e ua whaasawa ina. E tā lai le tausanga e whina ngalo malie mai ai le li. O le whiau le fiafina nei o te mana i e whaalongo le mai. Ano lo iei angelu le atua o lo si o mia le whale ia le nei ma le nei lo toa. Amen. Talo iei lo au i angelu. Talo iei angelu e uina e lewa ai atu o mata whaletino ai e talo iei. Ene whamai tu se salamo whamai a e vangai e angelu le mea iei le potonga e whatuatua i le atua. A poto la le whanau le atua ma e whatuatua i le atua. Whamai e vangai e angelu. Lono winga o lo tola wapi e angelu o lo lato whelelei ma lato wawai. Toi talo lo au i angelu o lo iei le fiafina nei. Amene. Ai le ngata lea o lo iei ma le atua le nei pō. Upo Yesu o le mea o lo iei le tolua pe to tonu e tala no i lo swafa o te iei le onga tonu nga le mu. Amene. Ai o le mea fola ai le upo le atua o le aiei whatasi ma le atua. O le whiaula le pōle nei whafonga mai. O le whiaula nei o la moli mau le atua, moli mau angelu, moli mau le nganga o le atua. Wa o moli atu i to tonu o sama le ulu. Lua afe ma le iwa. O le pōle a stofi le nei o la whamawina le atua. O to uma lo whafonga mai. O to uma lo iei le nei lo toa. O le a moli mau le upu nei le atua ma oe le lumanai. La le taimi la le aso e sawa ilo langi e te oti ma e ruatu i luma o le atua. E te lema faina e toi tala pelo i le atua. Ana le la fola le upu le atua i a te oe le polo nei. O le upu la nei o la mori mau luma o le atua i laso e te tua i luma o le atua. E te fiu e toi tala pelo ma e whape atu le atua. O te lei loa le nā mea. Le atua o te lei whalongo le nā mea. Le atua o te lei whaitau le nā mea. E mai tala le atua te maratua le whale ia na tūl tau nuu le aso lea. Te maratua le pō lea sa ei, ma e mata ai te mana whaia. Te le ma whaina e tala pelo mai a te au ana lo iai le pō le rā.
La fa au le fiafi le wa mai le tua. Mai le tua tau tau atu ya tau. Ele ai seisi ngoa. Ma seisi tangata ele lalolangi le nei. Wa fa u ele atua. E fa ola ai oe. E fa malolo ai oe. E fa saoloto ai oe. There's no other name, there's no other man on the face of the earth that God anointed to save you, to deliver you, to heal you, and to set you free. Tasi lava tangata wa fa'u ele atua. Tasi tangata wa fa'u ele atua fa'ola yoe. Pau ele tangata fa'ola i tangata umalalangi lei. Pe fia piliona, valu piliona i lunga fo ele nei. Tasi tangata e ola i tangata umana. O na o Yesu Keriso. O lona i ngoa i le fa'ol tanga. Ele to ia se talato a Yesu pe talamai o Yesu. Falongo lela mo le mawatu le upale tua ia te oe fa maunia. Fa maunia ia te oe. Wana le tasi le suafa fo ia le ola tanga. Ele se singoa. Ele se stangata o ia le fa'ol tanga tasi pe al tangata ia le fa'ol tanga. A ele talia na talofa ia te oe. A ele talitonu ia te ia kalofa ia ke oe molo wainga. A vai e o mai te lei whatua tua iai kalofa i lei so wawango i le langi ma le ola e whawawau. E lei foi mai se ingo se lotu po se ingo sta po inga. E lei foi mai se ingo se fai fe au. Po se ingo se fai evangelia po se perfetta. Tasi al tangata wa tu iai e le tua le whaunga. Wa tu iai e le tua le pule ma le mana e whaola i rei le langi. Wa na o Yesu Keriso. Le alo le tua abene. Fel mea o iai le whamauninga na mea. O lo ilenga luenga le tau pe whawhau pe sumalua. Whawhonga la whaitawatu. E lea i fo i se tasi ua iai le ola. E lea i lava se isi ngoa i lalo le langi. Ua foa ina mai tangata e mawhaia o na whaola ina ai o i tātou. Na o le suafa Yesu e whaola i tātou. Mai le ai se isi ngoa i le lalo langi le nei. E le ai se isi suafa o i lunga le whangai le ele nei. E whaola ina i tātou. Tasi pele ngoa i ai le whaola tanga wa na o Yesu Keriso. Lala nalfa mai Yesu au nei le ala. Upumoni maleola. E lei se latu lau tamape a le ui atu i ateia. Talo fai le tele o istangata. Talo fai le ano le mautapua inga. Ma le mautala inga lo iai le lalolangi ona ponei. Fia maafe o tua inga tala inga ma tapua inga. Ai ele o Yesu le mafuanga. Ele o Keriso Yesu le lato awala. E se foi le lato awala. E se foi le lato tama. Amene. A o oe mau le afiafi le nei. O Yesu Keriso le alo le atua. E whaola i nai oe whaola i nai au amene. Whatalofa lesi whai o lalau kamanga ki sau mawe. Whai o lalau kamanga ki kapua ia. Aia. E aia seis. Koe whawhonga le maila koe whai kawak o le ngā luenga e whās funu malelua le whau. E lea i fo i se tasi ua iai le ola. E lea i lava se isi ngoa i lalo le langi. Ua fo ina mai tangata e mawhai ona whaola ina ai o i tātou. Ea, e le o se ngō se lotu. E le o se ngō se tapua inga. E le o se ngō se whaife au. E le o se ngō se perfetta. E le o se ngō se missionale. Pau ale suafa le eva mai wa foi mai le lalolangi e ola ai. Wa na le suafa o Yesu Keriso. Pau leo le ala tātou te sawa i le ola e whavavau. A ele talia la Yesu. A ele whatua tua i lona suafa. A ele salamoia wa salamatalia o i lo loto. Ana mai Yesu whauta o lau tuur whai toa tu yatu. A whai e te tala mai o na urufale lea. Ta te tari sua o oe wau foi maoe. O le whala velave o lo iai nei. Tele o teimi o tātou pisa i le tele o mea. Wa tātou fi ai nai le tele o mea.
Ai wa manino le tala le tusi pa ia. Ta sia le suafa e whaola ina ai tangata uma. Wa nā o ia fo i olo o iai lunga le whangai le ele o lai tātou. Wa nā o le suafa o Yesu. Ave se pati mo ia. Ave se pati mo Yesu ke riso. Yesu le nei o lo launga ina le la mosa. Lo launga ina le mektisi. Lo launga ina le kalkalia. E kalesia. Kakoliko Roma. Lo launga ina le lotu Pentekoso. Lo launga ina e so se ngalesia. Faula ina. Amene. Lea tātou te moni mauma le ke riso le nei manu malo. O ia tātou te faola ai. Amene. Sei whaina tangata nau tautafa. Wa e faola ina. Whai wa e talia la Yesu le na. Wa e talia Yesu na e vea mari ima faola. Amene. E leala na e leila tātou wo i lotu le sama tātou wo i tāpuai. Amene. Tātou wo ma talia Yesu o le tātou wala na i le ola e whavavau. Amene. Ola na lua, whamai tāna tūs pa ia. Wa nā o ia fo ia whamalo loa i lo mai. O ia o lo ia i le whamalo longa. Whawatai le atua, wa fwa i le poto i fo mai. Ai vai o tō. A silinga tali seu fo mai i lo mai. O lai ai e su e whamalo loa lo mai. Amene. Ai aluso lo al fo mai. Ai le malo lo mai. Sauloa alulo ia Yesu. Amene. Alulo i le atua. Momoli lolo mai i le atua e ana te talo ma le ana pongi. A le fale me lave. E silinga lo le fale mai. O mai lolo su e tau la sea. Su e lo tau la itu. Su e ana le fofo, ma le fofo, ma le fofo, ma le fofo. Paluane le vai, ma le vai, ma le vai. Amene. Vai vela ane le vai vela, ma le vai vela. Amene. Feulatu le pu isu, ma ia ponga isu. Amene. Watu le laula au, tatane le laula au, inu watu le vai. Wa fai, wa tilinga e mai. Wa ina whaalanu lau whanua, whaalanu lau whale. A wa atili aina e mai. Lale meo soso. Whamaia. Tōlo mane manawa. Na oti awa mai longo lole au whangaluenga na woti. Fato a longo afo ia whaife au na woti. Al kaimi umanga e mai ai. Na fe koso ia va lo whakawhanga ngase. I lea kaula sea, ma lea kaula haiku, ma lea kaula haiku. Ara ngo fongo mai Yesu. O le kasi lea mea ngā lainga mai a le Yesu le lalolangi le nei. O lona suafa o lo o iai le wha ma lo longa. Whalonga la whai kawak. Ngai keu wha peo kou se kala whak. Whafonga la luak ul whai kaua. Ua whetala ia tufo i o ia i a te la tau. O atu ia o tau le lalolangi uma. I nā tāla e tuai le tala lei tu pulanga i tangata o malava. O le whaatuatua ma paptisoina e whaolaina ia. A o le whaatuatua e whaasalaina ia. E muli atu fo i nei whailonga i e whaatuatua e tutuli e i la tau te moni lo ingoa. E tau talatala i la tau i ngana fou. E wheta ngofi i la tau i ngata. A whai fo i la tau te inu i se me orti ai. La tau te lea whaina i lava. E fo i alu. E whae e atu foi o lātou lima i lunga o e mamai. Ma wha malolo ina i lātou. Mai a e sau ia Yesu. E sa ili ai so whaatafa ngase ngase. Mai o Yesu e wha malolo i lo mai. Po le ala koe ngā mai o e mai ai. Pe mai supa. Pe mai sapa. Amene. Pe patupatua. Pe mai papala. Po le ala koe ngā mai. E lau whakia o Yesu o ia o le whamalolo mai, e whamalolo mai. E le aia se sisuafa wa ia le whamalolonga, o lai aia Yesu. E le ngata o ia kako ke whaola ingai. A o ia kako ke malolo ai mai le anga uma o lo whengai ma tātou. Ke le lola po le ale mea le kako le o ia Yesu. Ai whakoa kako woa i le li pa au kau mai woki. Ma pawal mea whai ele akua ma Yesu ma lau whaingaluenga o kangu o le mai woki. Awa o whai whiau ama o sui o le akua. Whakoa kou susuru mai ai sui o le akua inga woki kou mai. Al keimi o kou mai. Whawhi ave ai solo i le fofo, ma le fofo. Pa siringa kari seul whare mai.
O ko mai le ave le fo ave le fo ale ngofo aku le kua. Le ngofo Yesu o ia fa malolo au mai. Ai fa ko au mai o e nga waioki. Ka u mai lo le fai au. Ya wa maliu ka mali ngai ainga. Sa malo alo nga mai nga ave sa ave sifo. Ave maku ave sauke ave o ma o. Ave inga o ele fe ave o lunga mo me ka ulaiku. Kei lo ko le kwa ingo sia le ku nga luenga fa ka ulaiku. E ma kwa le fia le ku nga luenga fa ka ulaiku. O le ngofo mai le ku nga ke mfenga fa malolo mai. O ia Yesu o lo ia lo fa malolonga. Ale ia fe ko so ia lo mai I ma o. A o ia o lo ia le fa malolonga. Ai fa kwa mai o pe mai lo wa ok. Pa wala le me foi lo fa nga luenga. Ia kalo malo ting ting ting. Pa mai la me o kalo o le pa o ok. Walk is going a foi le. Yo walk. Ai ke o ki mai le fe ave ai o ka ulaiku. Kalo fai ke le anu le ola e fa vavau. Wa o manka mai le falinga. Falinga lusu malkasi le me o mai ai ka fe o ki la ave fa ka ulaiku. Va mai a e ko kofu le afi I le o ki fa lua va mai a o le afi ma le ke yo. O le o ki fa lua le a o ka ka le uskai le me fa mai le atua ia te ia. A le yen fa malolonga I le li. A me le lau mai ai mai. O lau whenga luenga. O I fai au fai se kakalo. Lele fa mai o le suafa Yesu e fa lima I lunga e mai ona. Se ko fai ko mal fa po sumal valu fa po. Pe ala au kilo mai la uso fa pe e se kus pa yanga ki fai ko mai. O le makai o le maleko le fai ka wa maleko sulo. Al fai upo sul fiku mal sumal valu. Kus pa ia le ka ki fa ngai nga mai ka ko ka le sia ke siang. Ko fa fonga le la ko fai ka E muli atu foi nei failonga I e fatuatua. E tutule I lantou te moni lo uingoa. E tautaltala I lantou I ngana fou. E whetangofi I lantou I ngata. A fai foi lantou te inu se me oti ai. Lantou te le a whaina I lava. E whaai atu foi o lantou lima I lunga o e mamai. Ma wha malolo ina I lantou. Ai anu lai se fai ngā luenga pe anu se fai au. Mo moli ai lo mai mga wha malolo I le kuanga. Whae ele luma o lima o fai au ia oe. Fa ele lingo le limo le fai au ia e makakalo. O nga e malolo ai le swafa o Yesu. Fa vela ko ke le o mai e sa ili le au fai ngā luenga le tua e fae o la ko lima. Ngā ko o mai e ka o mai le au fai ngā le kua wa e oki. Ngā ka o mai wa e oki. A le fa mai kuspa ia. O longa swafa e malolo ai oe. Ai ka kaulanga e sa ili le li ale langa au whainga luenga. Se I whae e lima I lunga o e. Whakua I le kua o ngā whamalolo le oe. Se vai o iai suafo Yesu e whamalolo lo ma. Arua kur whanamai e karinga karinga. Seu whanamai. Saulo ave I le li langa pongi marka kalo. Ba ai se kalesia vai whaife au. Ko ngu malu ko kalesia. Alu iai. Fai fa mal mole sei fa e mai lo lima ya ka se ka kalo molo ma Banga le ka mai ku spaia Melo ko fa fonga mai o le swafa voi le ku ri ke mong I uma yo lo fa la vela ve ka ka Samoa e ke fiu e ke alu se me ku ri ke mong ele mo fa nga o ke mong ka si ala me lo ke mong yo ai ngal swafa Yesu Pa fonga le fai ka wak fa sumal fiku ko fai ka mai me nga o lo swafa fo E muli atu foi nei failonga I e fatuatua. E tutuli e lantou te moni I lo uingoa. Yo. Al ke mongi al esel swafa Yesu. A nga luenga fa ka lai ku e fai e palu ele vai mo fa malie. Ia malia ia la wafionga. Alu ese ia mangai ai nga le mafa fa. Fa ia nga ko au fa mangalo mai ele ko fai. Ia o ka ile o le sua fo fo pe ave ia ngi me fa vai el fo fo. Ai o mai fo ele alu esel ke mong. E akili ia sau ke mong ir ko wainga. Ai ka fe pe au mai la vanga fa langulo fangua. E fa langulo lo fangua lo winga o fa ya ke mong I pule o ko le ai ngai. So skai mi ko ke o mai ai fai karia o ko fai ngai ai ngai. A o leva mai o le sua fo Yesu a kuri ai ke mong. Por ale ke mongi malos.
Ala fo ile ma se ke mongi. Ele ai ma se ke mongi fa penga ku swafo Yesu. Nga fa ya ku swafo Yesu alwese. Solo lo ma leanga. Awa lo le ke mongi ole afo la ko o lo o ya Yesu Kristo. O ia la ia le pule ma le mana. O ia lo o ia le mana ya lu ese la ko. Amen. Ai so ia ka ko ave I ma o. Ave I ma o I le fo ma le fo. Ke loe e o mai ala so e o ki al ko mai ele alu ese ke mo. E o fo yo solo mai nga ko yo solo mai le ko yo solo mai le fa solo ma mai ia al ko ainga. Ai le ai ma se kali o nga mea. Ale o ka wa ku le solo ngai pole skof. Ole masingo te se malua fe maleiva. Kasi la swafa lo ile lo langi ngai fa ola yo Yesu. Kasi la swafa malolo yo Yesu. Kasi la swafa kuli ai ke mongi yo Yesu Kristo. Amen. Kuli ai anga leanga. Kuli ai sakangi mo sos ke mongi lo fa bengang fa la velave. E ma kwa pala ai ke mongi swafa ngai. E ma kwa fe ke mongi swafa ngai. E ma kwa ke mu ke mongi le swafa ngai. Pe a fai e ke kali kongu ma e fa tua ia. Amen. Anga ia le si fa nga le si ka malo nga o fa kai. Lau ke le kali kongu le swafa Yesu. La ko ke le ola mo Yesu. Ai o mai kau me a Paulo e fai. So se mea e Paulo e muri e la uri lea. O le lua kuala Paulo kuli nganga leanga. Fai ku Paulo swafa Yesu alwes. O ngā alwes e lo le nganga leanga. Sa o loko le ngaka. O mai lo le fa nga o le malo nge o seve. Ko fiku kama. O mai lo le uri kala ngoa. Fa be mai sole. Mo kau kia be ia e fai le ngika kari. E hape ka ko fa kai. Ha ko fa kai. Ha ko fai e kuli foi ngaka ia. O lo le uri le si mai iku. Ako la uri le si mai iku fa me ya. Le la ma ko ku kuli le nganga ko mai. Ia o lo la uri ko o le fare. O lo ia ngaka o mai ke mong. Ako lo le fanga o seve si o. Le ngaka le o mai. Al fanga o se ele ka ko ia Yesu nganga o fa kai me. A Paulo la fai. Amen. Ia ko la uri li o le mai. Fa mai lo kala le li ma ko le po le li le o le ka le seve mai. Ile swafa Yesu le la o Paulo. Ma ke fa ko al base. Ai ku man ngaka le o ia ke mongi fa mai. Okay lo Paulo, ma ko ke lo Yesu ai ma ko ke lo ko. Ku mai lo ngaka mai fasi uma la uri ko fiku ia. Ngama ka fasi uma ele mai le ngai la uri ko fiku. Fa mai so sola e fa fo le a ko nginga. We mama la mal mol so sola e fa fo le a ko nginga. Amen. Fai ngaka ka fa awe ke ale kuli ke mongi pe afai ke le kongu ya Yesu. E fai ai o puka ke mongi. Amen. Ai fie lo ngai kala lo mau e kongo le fionga le kua. O le fanga wa seve. Le ngol ke malo e onga le fanga e ko fiku la wuri. Ai fasiel ko ngaka ngama le mai ke mongi. Ai sa o ngai lo le ke mongi e le kari kongu la wari a o mai nganga o mai e fa o ngale ngo Yesu ai le kari kongu ya Yesu. Anga le upule fa mai o ya a fai e te fa tua I lona I. O nga muri leo o va venga ngai mo me fa longa ngai ya ke o ke kuri ai ke mongi swafo Yesu. Amen. Ele nga ka le melo nga fa. Ne la fa wi lo upole ko melo nga fa. So se mai tinga. So se mea tinga o fia ngai maoe. O le ase mafatianga. O atu ai ngā mafatianga o fia ngai maoe. Kasi ngaka o fai ai le kua le whaunga. O le ale mele o le whaunga. O le whaunga o le mana. Power. O le marosi. Mea ngaka o le whaunga. O le whaunga. O le mana. O le marosi. E ma fai engo whakongu se mai aluese. Whakongu ke mongi aluese. Si kia se avenga. Ngau si ai se amo. O le malosi lilo leo le tua. Ai fa mai ngā o Yesu ave i eile mea lea. Jesus only. Pa kungu i eile mana le nei le tua. E ma fai ai o ngā whasau loko oe. Whaola inga oe. Whamalolo inga oe. Fa fonga la fa ka wakul fa ma ngi al melea matei o lo tau pe fa po lusu mal koru fa fonga le kusi muli foi lea o fata milo Yesu I kala ya uma wa ia o yo la to sunako
Wa ia tāla ia tu fo ile tala leo le malo. Ma wha malo lo e ia o mai uma. Ma mai tinga uma o le nu. Alu. Wa o atu ai lo na longo i suria uma. O na lato au mai ai lea ia te ia o e ua ma mai atoa uma. O e ua iai mai ese ese. Ma e ua popoa ngā tia. Ma e ua ulutuni ina e te moni. Ma e ua mai maliu. Atoa ma e ua ma mai le supa. O na wha malolo ina lea. O i lato e ia. Pai walongo koe ngā mai ese ese. E wale mai maliu. A o yeiso wakali o mai maliu. E ma whai e Yesu o ngā wha malololo mai maliu. Mai suka. Mai ke mongi. Tos koe ngā mai o lo wha benga o ka umai ai. E sa mo ni ngai kaimi ma ka ko ngai kaimi. Wa makwa malo ale alo le mai koko maualunga. O le mai suka. O le mai yake. E le ngaka i leo le kagesa. O le mai tuma. O le laveo whakunga o e peo ngai wha mamale kele o whakunga o lo i e kaimi ngai. Mai ia o makwa whale anga inga kaka Samoa. Mai maliu. Mai papala. Mai fula fula. Kele koe ngā mai. A kongo sau whai mai e se whale koe ngā mai ke mawai. O le kala le lei le pole ngei. O lo ia ke riso le wha malolonga o lo mai. A whai e ke mga e malolo. Sau ia Yesu. Sau ia Yesu ma le whakua. Sau ma le karikongu ia ke ia. Whae e se lima ia ke oe, lunga ia ke oe, ngai pōnga e malolo ai lea. Aua ke sau masor salo. Aua ke sau le karikongu. Anga o Yesu o lo ia ke ia le wha malolonga. E angisi o lo iai mai ke mongi. A kongo e whafonga mai o mai ke mongi angei. O upuia masanging whaonga. O le whakausia. O le avea. O le mai saua. O le whawhai avainga. O le ngifoloa. O le mai whakaulaiku. O ka pui o ngō malala whanga ke la vea ai. Mangisi mau mai ese o lo whapenga o ka ua mo meo ngā luenga mo mai a nganga leanga. O ka waku ia ke oe. O lo iai Yesu le pōnge e whakapenganga kuri se nganga leanga. Whasau loko e mai se mai whapenga. Se mai o lo whi ave iai oe ngai a fiafi mani ngai kaimi. So se ke mongi leo whafonga mai ke mongi wala koi loa lelei. O le kali o la kong o Yesu Keliso. Ngā whao ngā le sofa Yesu so sola ma nganga leanga. E ai se nganga leanga e laka i le sofa o Yesu. Mai usi kai fo i nganga leanga i le sofa le ei. A wawa lako i loa lelei. Ngā whako i lalo lako e Yesu lunga le sa tauro. Amene! E o fai lau whao kanga. Kasi ala mea ke whao la ingai. Ngā o Yesu Keriso. Melo na wha. Vai mai oangi meo e mawhaki ai. Ke leo mea mawhaki ai. Isi ngā kai whewa ia mawhaki anga i leilo aku. Ai mangia lau pura kasi malau seru vavae whaalafi ai ngā mea. Amen. Masi au sei, masi au maka aka. Ala ke polonga i kokongo o lo wanganga malau loko. Amen. Ai sea, wa benga i o lo e mawhaki ai. Waru ka malo ai ki ai oe. Ai ko lima le whangau. Amen. Po waru fwari whawhingi ai ki ai oe ma le whangau kokolu. Wa ka e lau whaku. Amen. Ke ngofo mai e leisa o kamakiki. O ngā ua. Wa lua leva lua ngofo e leise lua whangau. O ngai ke lua fia whai kamaiki. Ke loe, o Yesu e wakua kamaiki ma o lua. Amene. O lea kuanga ke wakua kamaiki fine papa. E ma whai ngai koe whangau. Amene. Lea wa whangau surima kausanga, sifuru kausanga, sur kolu kausanga, ongo kausanga, kolu kausanga. O lea wa koe whangau uma. Amene. Ingo wala kou karikongu i le li o Yesu. Ele se kala faula le mele. A vai ko ke fia mai me vai ke fa maungia ya ko. Ya ko aku le polu se o ifo finge ngai fa kalongo ya o mai va la ko fanga u se e maka ya. Amene. Ele se me ula Yesu Keriso. Olo io le alo le tua. Lo ya ke ia le fa unga kali ai o mafikianga. Ako ke ngofo mai nganga ke kinga. Sa fa penganga mo kolo se si ya ke oi. Amene. Ele lo umai foa o lo wakasen. Amene. Nga mo sa vali ya ke oi. Amene. Ai mai se ngai me o molestation o lo afai ngai ke lo ngo umala la fanga. Ai mai se foi ko fa kilo ko inga ke ngai ki like. Amene. Fa pe e ka fia ia me o lo fa penganga kupu I kongo le kungu ngai. E kai le asa li poki malengu spepa o lo iai pe me maka ngā wha pe ngai kongo ngu malala whanga.
Angai ke kangi whau e leise se whainga e kalango ai. E ke musu e kalangoa. A olo e makua mawhakia i ko kongo lo loko. Ke lo e ngao Yesu e ave se ala mawhakianga nga. Ngao Yesu e whasau loko inga oe. Amene. Ngao lo e whape ngao e. Onga e ki ngā inga e whasi a wāla ka maloa ngai ke roa ngofu. Amen. Ia Paul ngā whae kausa ili so korua le ala wala uma lua whima le iwa le ia skorua. Amene. E polonga pe le makiwa masa e sae ngā le ngā oi wha solo a koa. Kele meo lo wha be ngā o ngā wha ki ai. E o whai ngai a fiafi le meo le wha polonga inga. Amene. Kele me kau ke polonga ai. O le sirai polonga le ama malos. O le sirai polonga i lea. I le mole meo le. O le pulu. Polonga le sipili. A mei se fo e song song pensingi. Isi o le maluanga o whala au wha sa inga. Ai mai se le pulo wai kuma le longo la o lo e wingu ama fa penga e lele ai amele u soe ke le o lele nga ku vai le a wa vale lo fai ai amele ai ke le o lele nga vale lo fai ai o isi o lo fa penga e polonga i le ika le anga ika faskanga ka mal fa le anga me amele o isi nga ke polonga le makai ku pau ke amele ka ele lo ke ngeki a mai se fe wa i lo la wali ia kuku pau ke ia mai se foi ka ko pai po ngai o nga po nga al mo meu o pa au ke ai lengi me si o mia le ai amele o isi nga ke polonga il mo le fai ka anga o isi nga polonga ia al kele al fanga o mai len kai ko rua al ka mai fanga o palasi amele nga kele o kala ia ke o ele lo polar me la sa o loko ai vai kele oi le me amene o ise polonga le pepelo polonga le sil ngoi polonga le sil fai ka kala man lau kala man loko leanga ale se polonga le fa mawalunga amene fia sili mal fia mata mua male ango mau me la polonga ya oe ai o ke ka waku le kala le ngai po sau ia Yesu o ia ngausia le amo o ia sikia lau avenga o ia fa sa loko ia ke o so se mea lo e polonga ai. E pe o le kala le ia fiafi. Fa ka polonga. O le mea ia sa fa ia so ia. Sa ia le makeke fa ka wai polonga ia ku mamao. Sa le fa ia i Samoa. Ai sa fa ia i Afrika. Sa fa ia i Loma. Sa fa ia ku ia mo li mawar ku spa ia mai polonga e fa ka wai. A ka koge. E ko fuar ka ia mo le me polonga ai. Amene. Ma fau file mu o le ia fiafi. O le ase meo e polonga i le pole nei. Le wau fola ia te o le upunga mai le akua e fola le fiafi. Moli mau le akua i le langi i le pole nei. O le pōwhali nei o le a moli mau ma o e luma o le akua i saso. Le wau fola ia ke oe. Kasi pele kangaka. Kasi pele swafa ke faola ai. Faola i ngai. Swafa ke malolo ai. Suafa ke sao loko ai. O le suafa e whape ngāonga. Kali ai o mafkia. Wa ngā o Yesu ke viso. O ia o le halo le atua. Le Yesu lea o lo kala inga le au whainga luenga. O lo whaafale le manu ai le au whainga luenga i luu malala whanga. Se i moli mai le ke riso manu malo lea. I o tau a ai malala whanga. I a te o tau ta māti nā se i ho o le whanga. O lea e sau kali le upo le akua le geipo. Ola e sa kali aku le fikalai o le kua ia ke o le fiafi. Po mai al nga luenga al kangaka. Le wa kua ku ngai ia ke o le kua malanga upu. Nga o lau kali le li. O le mesili nganga ua. Anga mori mau le kua le fiafi. O le akako kula i let's all stand. La sauni la fai pese usuina le pese. Ale amanoa nei la mai le tu inatu ia te utou le pole nei. A fai e te loa e te lei faolaina. Te lei talia Yesu i lo loto. Mai e fatuatua mai e tu lai ma talia o ia. O lo afiafi lei te faolaina ai. Lea wa e falongo fa mai le ai o se singoa e faolaina ai. E leo se ingo se lotu, e leo se ingo se tapoina. E leo se ingo se fai fe au pos perfecta pos fai evangelia.
A le suafa pele to tas. O le suafa o Yesu ke viso e faola ina yo. A fai e te loa e te lei faola ina. Te lei te lia Yesu e ve malim faola. Suma ina fiafi le nei. Sau e te lia le faola tanga. Lona lua le balau. A o iai se mai a te oe o lo fai ma fala me lave le na mai. Salinga tali, ua talinga tali I seu le fala mai. Tele foi fo wa alu iai. Ala na e te mai. Sawia. O le suafa lava e tasi o Yesu ke viso e fa malolo ai oe. Lona tolu. A fai o iai se te moli fala me lave o lo a faina I lo volanga. Sau. O le pole nei e tuli ai e Yesu le te moni le nama ia te oe. Fa sau loto ai oe mai le nanga le anga. Lona fa. Le asa mea lo e mafatia. Le asa mea lo e tingai. Sau ia Yesu. O ia na te fa sau loto ia te oe. O ia na te sitia lau a venga. Ma matu le fa malo longa I lo loto I le fiafina nei. Lea lau suina le pese. O lo ava noa le nei. Lea ua tuina atu le ava noa le nei te suma iai. E te talia Yesu. Mai e sau e a mai o maftianga. A wā le swafa o Yesu ke viso. O I nā o le a whama lo lo ma tau I a toe. Hallelujah, sing it. Fatani lo a fiati lei sa. Aweta pole foi le strada sabe. Joel Paul ne. Eu te langona le le ya musu mai le nganga le tua. O lo fetalai ya te o lo tu mai fafo. O le tu mai tu ta male ma tono nei fale ye. A lo ta fia o lo va ai mo lo fefe tangata. Te lo e. A to mala le upule no fa ya tu la matanga. E moli maule Paul nei mo o e luma le tua. O le be foi le awale e to fefe awale to vai foi tangata. Ana uma le pole nei. Ele to yesa po fa bene, ele to yai. A uma le pole nei wa uma. A ole tua malana upu fa mai le tua ele foi fola upu. E manuia foi be avela upu e feia foi me te banao ya. Na le falua na us, ana le ta to te anu ile tai. A uma le usunga falua le, ona uma le ava no a feia te talo go go. Le la to suna le pesele. A uma le usunga falua, ona uma le ava no tu na. Sing it. Sawi a Yesu. Yesu.
watu sunga la fanga wenga sungai. Sungai. Saudi la tato talo mo la wale tu al pole. Yes, Lord. Amori mau e nei po. Wa e sira fia voi la tou e feta lai ai ai le o mai. Le ai am sei so la tou e te le o sila fia. Ana lau sila fanga e ati. E te ilo le ngol tangata ma le nungo ma le bea na whana wai ma le bea sa wai. Ale nei a fiafio i la tou o mai. Wala tau whalongo e lau whetalai. Wala tau sauri e te whio mai e whamanuia i ai lato. A oia lea tua e te mori mau i tangata. O e si la fia mea umane nei po. Halleluja. Lau sili atu whamole mole. Whaina tu mai lalo tau au. Can you please stand? Tulai mai o mau tau olo tuli mai. Ala watu manul maftanga ala mai o tau lang. Ai a whaia na musuina o ele anganga o le tu e te sau. Ai pulana mafuanga wala e ona e tu pea e te le sau. Awana i tau fia o e a whaia ngā luenga sau. Ana leo te whaia tu ia tu e moli mau le tu al pole nei. A whaina wheta lai le tu e te sau awana e mai te sau. A whenever be mai nei se au lia tai ao. Te loe e se ale teimi o le atua le pole nei e se foila nei e teimi tai ao. O le me siri lau sta mo mia e le atua o lau stai ma lau stai. Me le au tau o tulai mai nei. O au tau o mai le teimi le nei ma le fiafi le nei a le atua ma oe. Ana e se le vai mawalalo tatou pe vai ta mai tia mai le whaotanga. Ana tēnā tātou wai mawalalo au le atua malona teimi. Au le atua malona nganga. E le whailonga tangata le atua. E le whailonga tangata le atua. Le foi la whaia le talo mo nei whanau e meise la uso nei. A lātou te lia Iesu nei po. Amu ia i lātou wa lātou o mai. Amu ia foi lātou wa lātou tali le walau o le ni. Ena le se walau o Viliamu o le upo le atua le no o fola folatu. O le upu foi na le wala na la tu ile vala. A o mai foi la tu le fiaf. O la tu te dia le upu le tu mal fa tanga Yesu. Ia le tu alu ale o tanga te ia lana lotu malana tapo inga tapo ia. Ale be sile la tau. We te lia Yesu e ve mali fa ola. Mo ini mai o to fonga. Te bana to te le tele mai so so mai foi mal tatu oso. A foi la tu te talo fa tanga. O le te talo la tau te lia ai Yesu ke viso ve mali u faolo. Le tele mai o tau whanau, mai se foi la uso tolua. Le atua le te maa. O au le tangata anga sala. Wha mawala lolo loto le nei po. O ou le maa foi. O ou sau i ate oi.
ina o whalongo le wholawhalaina o lau fiona. Na o e ke riso Yesu e whaola i na ile tangata. O usau ma le loto mai walawa. Wha maangalo au Yesu. Se maanga sala no o whaia. E wha mamama ia tiao. I lo lava toto i lunga o le satauro. O whatua tua i lo suafa. Te tala lo loto na nei po. A fia mai o Yesu. A vea o e malini. Ma whaola i lo uolanga. O talia o i le pole nei. I e talia mai au. O whatua tua i lo suafa. O lo suafa o te olai. O no oe o vala au tuai. Amen. Le tua whamanuia ia i la tone. Whamanuia le whanau, whamanuia le tua i le ili talavou. O e sila fia o la tau ngoa ma o la tau suafa. O le tatalo ia e whamanuia pui pui ma leo leo ia i la tone. Whelava e o mai ai la tau e sila fia. O a inga nuu malana whanga mai kale sia. I e lofa manu pui pui i la tau le tua. E ala i le toto le tamai mamoe. Ma le mana o le anganga pa ia. Ia foi le viinga ia te oe o na wasala mo se tasina nei po. Ame se taulanga pati mo le atua. Hallelujah. O to mo e mamai si mai o to ao. Whamal mole mo mira te talo mo le mai. O lo iai pele whamalo longa le atua. O lo whaia whaia Yesu ana whamalolonga e o mai le so. E lei toi alu Yesu ma ave ana whamalolonga i le langi. Le aina tuo Yesu i lana e kalesia. Ina ia whaauau lana whamalolonga. I le Iakopo lo na matau poe wha o lo iei upu whapea. O tinga ina ese o tau po ua mai ese o tau. Na ami e to ina le kalesia. Ina ia lato whau ia te ia le suau le suafa o le li. O le tatalo foi e whai le whatua tua e maloloa i se mai. A whai foi e anga sala. E wha mangalo ina o ia. Se tau wha whonga maila. Wha mai a ami to ina le kalesia. E o mai ma le suau. Wha mai o mai ma le suau e whau o el tangata mai le suafa o le li. O le whai e le o tatalo e wha maloloa i o ia. O loro vinga e wha mauni ai. O lo iai le whamalolonga le atua i lana e kalesia. Wa tuu fwoi e Yesu le whamalolonga i ana whaife au malana au whainga aluenga. I tu tonu o lana e kalesia. Ina ia te talo ai tangata ina ia whamaloloa i e mama. O le mea lea o tau o tula inu manei. Awana i e masarosalo. Leo la te talo le au whainga aluenga mo o tau. Ina ia whamaloloa i a te o tau e ala i le whae o lima. E peo na au mai e le afionga le atua. Pataitai uma mai o tau ia tutulai mai mo le mamai. O leo la taitai o tau te talo. Tu mai ei lo loto. Tu mai ei lo wanganga le te talo leo le awhaia. E ala lo fataitai mai upo le te talo nei. Te mana o tele o tele. Le atua le tama. Wa o whalongo le whiau. O le swafa o Yesu. O lo iei le whamalolonga. Wa o whatua tua le swafa lea. Le ala lea wa o sawai. O le pole nei. O le ai whamalolo i a te au. Te whamalolo fo i a te oe. Whamangalo au le atua. Le ase mea no o whaia. O mai eile nei mai. I e lofa whamangalo mai au. Wa lava lo toto i Yesu. E sausawina ai au. O te mangalo ai. Ai ai foi se fetu. Po se malaya i o lunga. Ia ave sea i le toto le tamai mamoe. Ai wha malolo i lo tino mai. O whatua tua i lo swafa i le nei po. Awa o lo swafa o lo iei le wha malolonga. E peo no wha longo i le fiafi le nei. Ia vi ia o Yesu. Wha whetai lau wha malolonga. Awa o wha lava lava. Ua o malolo ai.
Si le yo au lunga. Si o au lunga. Le la sauri la whainga luenga te talo moe. Hallelujah. You are the God that healed me. Si o au lunga. I want to myself shallow. Yes, Lord. In the name of Jesus, I command the spirit of sickness to leave. I break the power of disease and sickness tonight. I break the curses over them, Lord. In the name of Jesus, release your power, release your anointing, and heal your people. Heal your people. Pray for them. Pray for them now. Pray for them now. Yes, Lord. Over there, my son, Shalom. Sing it. Oh, that tua. God, heal your people now. Deliver them, Lord, and set them free. The gospel of Jesus Christ, for it is